Sreća je varljiva. Stihove napisala i govori Slađa Kjurik. Po mome srcu još uvijek gaze tvoji koraci, nježni i meki kao bijeli oblaci. Kad sve se smiri i zaspu ptice i leptiri, oni su moji noćni nemiri. I kad me se ne sjetiš i sve naše zaboraviš, a bol me kida kao vjetar olujni, ja samo sunce vidim, toplinu osjetim i sve ti oprostim, jer srce voli i kad zaboli. Sreća je varljiva i svačija ima rok trajanja, zato dok je imaš, zagrli je čvrsto objema rukama, jer nikad ne znaš kad će oluja života da je pokida.